A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Sortv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung orqc. Maiv gunv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv fai Janx-Laauv deic-bung fai orqc, Janx-Taiv fai Meiv Guoqv, dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yaac laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi se benx longx haic nyei ziangh hoc orqc, bun mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv buangh doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc, ziux goux jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix bun mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Naaiv caamx mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh Sou orqc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Gong-Zoh Sou yiem da'yietv zaang daaih taux da'cietv zaang orqc. Hnoi oix gorngv nyei se yiem da'betv zaang jiez gorn mingh orqc. Liuz naaiv oix panh pei diqv dien taux jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei jauv yiem Gong-Zoh Sou. Naaiv buonv sou se gorngv taux Singx Lingh longc gong-zoh zoux gong yiem ndau wuov ninh mbuo nyei ziangh hoc zunh Ziouv nyei kuv fienx orqc. Hnangv naaiv, ndau wuov se gorngv mbuo bun nqoi, mbuo buatc maaih ndau wuov buo ginc orqc, se yiem Ye^lu^saa^lem ninh mbuo zoux zorng-zengx fai zunh kuv fienx. Liuz yiem naaic Ye^lu^saa^lem jiez gorn yiem da'yietv zaang mingh taux da'cietv zaang orqc. Liuz bieqc da'betv zaang naaiv ninh mbuo aengx yiem Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv orqc, zoux zorng-zengx fai zunh kuv fienx. Liuz aengx mingh taux setv mueiz se yiem da'betv zaang mingh taux 13 orqc, naaiv yiem ndau wuov Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv. Liuz 13 zaang wuov zaang mingh taux 28 zaang se benx da'faam ginc gorngv taux mingh jomc lungh ndiev zoux zorng-zengx fai zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buatc taux Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei ndau wuov gong-mienh fai gong-zoh zoux Ziouv nyei gong. Yiem Ye^lu^saa^lem Tin-Hungh longc ndau wuov Bide dongh lengc jeiv ninh mbuo hnamv taux Yiutai Mienh. Liuz aengx taux Saa^maa^lie caux Yu^ndie caux Saa^maa^lie se jiez gorn yiem Yiutai Mienh aengx cuotv mingh taux Janx. Buatc yietc dauh dongh Ging-Sou fiev gorngv taux se Filipv orqc, jiez gorn zoux Ziouv nyei gong fai zunh kuv fienx mingh taux Janx, mv zeiz daan kungx Yiutai Mienh hnangv. Liuz aengx setv mueiz mbuo buatc Tin-Hungh longc Baulo se zunh kuv fienx mingh jomc lungh ndiev bun cing gorngv mingh taux fingx-fingx lungh ndiev mienh. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh ndau wuov nyei za'eix orqc. Liuz naaiv buonv Gong-Zoh Sou mbuo zimh jienv mingh, mbuo mangc, mbuo hoqc hiuv, mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh longc Singx Lingh zoux gong yiem ndau wuov gong-zoh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz ninh mbuo haih zoux Ziouv nyei gong, mbuoqc horngh haic nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx orqc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo daaih taux da'betv zaang orqc. Se gorngv mbuo mangc ei jienv Ging-Sou dongh mbuo hoqc hiuv daaih, mbuo buatc taux ndau wuov Tin-Hungh longc Singx Lingh fai Singx Lingh longc gong-zoh mbuo zoux Ziouv nyei gong hnangv haaix. Liuz Singx Lingh bun gong-zoh mbuo maaih hnyouv qaqv, maaih daamv hlo, maiv gunv ninh mingh taux haaix ninh mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se buatc benx longc jienv haic orqc bun taux mbuo. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh yiem da'betv zaang, yiem Gong-Zoh Sou da'betv zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc, aengx caux da'juov zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc, oix bun mbuo mangc taux yietc dauh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo mangc taux da'betv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, mbuo buatc yiem wuov norm ziangh hoc orqc, yiem naaiv Gong-Zoh da'betv zaang naaiv mbuo buatc Tin-Hungh jiez gorn longc ndau wuov Filipv zunh kuv fienx mingh taux Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv. Liuz aeqv, buatc dauh ndau wuov Tin-Hungh nyei bou fai Stephen, dongh oix zuqc guangc maengc. Liuz Saa^maa^lie Mienh aengx jiez gorn sienx. Liuz aengx jangx mingh taux E^ti^o^bie nyei wuov dauh ndau wuov domh jien orqc, yaac sienx Tin-Hungh yiem da'betv zaang. Se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux gong yiem jiu-baang nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bun jiu-baang nzaanx yaac hiaangx jienv mingh. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou daaih mbuo lomh nzoih doqc orqc. Gong-Zoh Sou da'betv zaang da'yietv mingh taux da'faam, aengx taux da'juov zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc orqc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc. Mv maaih mbienc yaac mv benx haaix nyungc, bun mbuo lomh nzoih muangx orqc. Gong-Zoh Sou da'betv zaang da'yietv mingh taux da'faam hnangv naaiv gorngv, Naaiv deix mienh daix Saa^te^fen, Saulo yaac a'hneiv nyei. Dongh wuov hnoi mienh jiez gorn zoux doqc hoic Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang mienh kouv haic. Cuotv liuz gong-zoh mbuo sienx Yesu nyei mienh yietc zungv biaux nzaanx mingh yiem Yu^ndie Saengv caux Saa^maa^lie Saengv. Maaih deix gan longx Tin-Hungh nyei mienh dorh Saa^te^fen nyei sei mingh zangx, hnyouv nzauh haic, njiec qaqv nyiemv mbiouh mbiouh nyei. Mv baac Saulo oix mietc jiu-baang. Ninh ziouc zueih biauv lorz sienx Yesu nyei mienh m'jangc m'sieqv zorqv tor mingh wuonx jienv loh. Aengx koi mangc yiem da'juov zaang da'yietv mingh taux da'nyeic orqc. Da'juov zaang da'yietv taux da'nyeic gorngv, Saulo haaix zanc yaac siev jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh. Ninh ziouc mingh taux domh sai mienh wuov, tov sou dorh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh, lorz gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, maiv gunv m'jangc sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv fungx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux tov Tin-Hungh porv mengh tengx mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Hnangv mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh meih longc meih nyei douc waac mienh fiev cuotv Ziouv Ging-Sou nyei waac, liuz bun maaih haengh douh tengx faan cuotv benx yie mbuo Iu-Mienh nyei waac, weic bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Mouz deic se bun yie mbuo oix hiuv duqv taux Ziouv nyei hnyouv, hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei za'eix, dongh meih oix bun yie mbuo baamh mienh bieqc hnyouv yaac ei jienv zoux nyei jauv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh tengx porv mengh yaac dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, liuz bun mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh oix zuqc hnangv haaix nor goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv yiem ih hnoi, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei zuangx mienh muoz-doic aac, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc yiem ndau wuov Gong-Zoh Sou da'betv zaang, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh jiu-baang, liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor longc sienx Ziouv nyei mienh zoux Ziouv nyei gong fai zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yiem da'cietv zaang jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Saa^te^fen nyei ziangh maengc. Ninh nyei ziangh maengc dongh ninh duqv fu-sux Tin-Hungh. Ninh nyei maengc hnangv haaix nor zuangv Ziouv Yesu, weic zuqc ninh maaih Singx Lingh buangv yiem ninh hnyouv, liuz ninh daux gaux nyei waac yaac za'gengh hnangv Ziouv Yesu. Weic naaiv ninh nyei ziangh maengc nitv Ziouv Yesu, caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Liuz ninh za'gengh biux mengh ninh nyei ziangh maengc, maiv gunv ninh oix zuqc guangc ninh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh fai weic sienx kaux Ziouv Yesu, mv baac ninh maiv haiz ndortv buonv dongh ninh duqv laengz sienx yaac laengz gan fu-sux Tin-Hungh. Ninh a'hneiv fungx ninh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc taux zuangx wuov Yiutai Mienh yiem wuov norm ziangh hoc ninh mbuo maiv a'hneiv, ninh mbuo hoic jiu-baang. Maaih ziex dorh mienh zoux hlo nyei wuov sai mienh fai Faa^li^si Mienh, fai caux Yiutai dongh ninh mbuo doix-dekc sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih hnangv haaix nor, wuov maiv haih gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, weic zuqc Ging-Sou gorngv jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc biaux cuotv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic naaiv cingx daaih zoux bun sienx Ziouv nyei mienh maiv haih gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem gu'nyuoz. Mv baac yiem naaic Tin-Hungh longc dongh sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo hnangv nor liepc yaac ceix jiu-baang zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux wuov. Weic naaiv mbuo mangc taux da'betv zaang, mbuo buatc taux Saulo nyei ziangh maengc. Yiem wuov mbuo buatc maaih ndau wuov mienh ndau wuov hoic jiu-baang. Mv baac yietc dauh dongh biux mengh cuotv yiem naaiv Ging-Sou dongh mbuo duqv buatc taux ninh nyei ziangh maengc. Saa^te^fen nyei ziangh maengc oix zuqc daic weic sienx Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Liuz mv baac mbuo buatc yietc dauh dongh yiem Ging-Sou duqv fiev taux, se Saulo nyei ziangh maengc. Ih hnoi oix duqv mbuo daaih lomh nzoih mangc, bun mbuo haih mengh baeqc bieqc hnyouv taux Saulo nyei maengc ndaangc ninh sienx Yesu se hnangv haaix, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mienh dongh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei ziangh maengc se hnangv haaix nor. Mbuo nyei baamh mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo nyei ziangh maengc yaac se lemh maiv go hnangv Baulo nyei maengc ndaangc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo mangc gaax oc, ih hnoi mbuo mangc gaax ninh nyei ziangh maengc, dongh ndaangc Baulo ninh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh nyei ziangh maengc se hnangv haaix nor. Ei Ging-Sou ninh gorngv yiem da'betv zaang da'yietv yiemc gorngv, naaiv deix mienh daix Saa^te^fen, Saulo yaac a'hneiv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc Saulo sienx Yesu fai hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, da'yietv mbuo buatc ninh nyei nyungc zeiv fai ninh nyei ziangh maengc ndaangc sienx Yesu ninh a'hneiv daix mienh. bun cing maaih haaix nyungc eix leiz. Ninh a'hneiv bun mienh dongh ninh mbuo daix Saa^te^fen nyei ziangh hoc wuov, ninh benx yietc dauh dongh a'hneiv yaac caux jienv a'hneiv bun mienh hoic Saa^te^fen nyei ziangh maengc. Saulo yaac a'hneiv haic. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc nzuonx yiem da'7 zaang 58 yiemc Ging-Sou gorngv mengh hnangv naaiv, gorngv laanh ninh cuotv ga'nyiec ziqc zingh, zorqv la'bieiv zong daic ninh, doix nzengc wuov deix mienh jaiv ninh mbuo nyei domh lui an jienv dauh mienh lunx mienh mbuox heuc Saulo nyei zaux-hlen. Maaih hnyouv eix leiz, eix leiz se hnangv naaiv. Maaih mienh zong daix Saa^te^fen nyei ziangh hoc ninh mbuo jaiv lui siou jienv bun Saulo tengx goux mangc, bun cing Saulo yaac maaih buonc caux jienv ninh mbuo juangc jienv hoic Saa^te^fen, a'hneiv caux jienv tengx jienv, tengx ninh mbuo siou lui-houx, bun ninh mbuo haih hungh hec daix Saa^te^fen. Weic naaiv mbuo buatc taux Saulo nyei maengc ndaangc sienx Ziouv Yesu, ninh se hnyouv za'gengh maaih hnyouv a'hneiv daix mienh. Ninh nyei hnyouv za'gengh waaic, maiv hiuv duqv zien leiz. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv dauh Saulo nyei maengc ndaangc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu, ninh hnyouv za'gengh hnangv nor, maaih hnyouv a'hneiv haic bun daix mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo yaac buatc zien haic nyei. Dongh ndaangc mbuo baamh mienh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, maaih ziex dorh mienh laanh Tin-Hungh nyei jauv, doix-dekc sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo oix muangx zingh ginx nyei waac, maaih camv haic nyei dongh ninh mbuo duqv zoux zingh ginx. Gorngv taux ndaangc ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo hnangv haaix nor doix-dekc, hnangv haaix nor laanh Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav ninh mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh liuz, ninh mbuo bieqc hnyouv taux Yesu nyei jauv fai kuv fienx liuz, ninh mbuo nyei eix tiuv hnangv haaix. Maaih ziex dauh haih zoux zingh ginx duqv nyei se hnangv gorngv taux ninh mbuo hnangv haaix nor maaih hnyouv hoic sienx Ziouv nyei mienh. Saulo benx yietc dauh fih hnangv nyei dongh ndaangc ninh sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh nyei hnyouv se a'hneiv daix mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei hnyouv a'hneiv daix mienh nyei fai? Weic naaiv se gorngv Saadaan gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, wuov laanh mienh se oix mietc oix hoic ganh dauh nyei ziangh maengc. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu cuotv seix njiec naaiv, yiem naaiv baamh gen weic oix njoux mienh nyei maengc, mv zeiz oix hoic fai oix daix mienh nyei maengc. Weic naaiv doix ngaanc caux Saadaan zoux nyei gong. Weic naaiv haaix dauh dongh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu, wuov laanh mienh nyei hnyouv kungx oix hoic mienh nyei maengc, oix daix mienh, fai oix laanh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac se gorngv haaix dauh fungx hnyouv fungx maengc bun Tin-Hungh, wuov laanh mienh nyei ziangh maengc nyei hnyouv yaac oix goiv yienc. Weic naaiv mbuo buatc taux Saulo nyei maengc ndaangc sienx Yesu, ninh maaih hnyouv a'hneiv haic daix mienh, liuz caux jienv a'hneiv bun mienh hoic Saa^te^fen taux daic, weic zuqc ninh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, bun Saadaan gunv jienv ninh nyei aapv eix, ninh nyei hnyouv bun jienv ninh ga'qiex. Weic naaiv maiv daan a'hneiv daix mienh hnangv, Saulo yaac oix hnangv nor. Ging-Sou gorngv yiem da'3 yiemc, maiv daan a'hneiv daix mienh, mv baac da'nyeic ninh oix mietc jiu-baang. Ging-Sou duqv gorngv yiem da'3 gorngv, mv baac Saulo oix mietc jiu-baang. Ninh ziouc zueih biauv lorz sienx Yesu nyei mienh, m'jangc m'sieqv zorqv tor mingh wuonx jienv loh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saulo se oix mietc jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz, maiv haaix dauh haih mietc jiu-baang duqv, weic zuqc jiu-baang se Ziouv Yesu ganh liepc daaih nyei jiu-baang. Maiv maaih haaix dauh haih mietc Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Weic haaix diuc? Yiem Matv^taai Sou 16 zaang, Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, naaiv dongh Ziouv Yesu mbuox Bide mbuo nyei ziangh hoc caux Yesu nyei sai-gorx gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Yiem Matv^taai Sou 16 zaang 18 gorngv, Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang se Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih mietc Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Mv baac se gorngv mbuo mangc yiem naaiv Gong-Zoh da'8 zaang da'3 yiemc, mbuo buatc Saulo nyei hnyouv, ninh oix mietc jiu-baang, bun cing ninh oix caux Tin-Hungh doix-dekc, aengx oix caux Yesu zoux win-wangv, weic zuqc jiu-baang se Ziouv Yesu nyei. Se gorngv maaih hnyouv oix mietc jiu-baang, bun cing gorngv ninh caux Ziouv Yesu zoux win-wangv, caux Tin-Hungh doix-dekc. Weic naaiv ndaangc Saulo sienx Yesu, ndaangc Saulo nyei maengc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh nyei hnyouv ninh caux Tin-Hungh doix-dekc. Ninh caux Ziouv Yesu doix-dekc, oix mietc Ziouv Yesu nyei jiu-baang, weic oix mietc dongh nduov wuov sienx Yesu nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc naaiv dauh Saulo nyei hnyouv ndongc naaic, nduov wuov maaih hnyouv ndongc naaic oix mietc nduov wuov Ziouv nyei jiu-baang? Weic zuqc ninh bun Saadaan gunv ninh nyei ziangh maengc. Weic zuqc ninh maiv mengh baeqc taux kuv fienx. Weic zuqc ninh hnyouv ninh guon, ninh maiv koi zipv Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Weic naaiv ninh hnamv taux nyei, ninh hnamv dorngc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei mienh mbuo buatc zien haic nyei. Dongh mbuo muangx haiz mbuo mienh muoz-doic maaih ziex fingx mienh, maiv gunv mbuo Iu-Mienh fai Janx-Baac Miuh fai Janx-Baac Touh fai haaix fingx mienh yaac baac, dongh mbuo buatc ninh mbuo zuqc nduov wuov hungh jaa fai zuqc maiv sienx nyei mienh hoic fai mietc ninh mbuo nyei, hoic ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maaih ziex norm dorngx dongh mbuo muangx fienx fai mbuo nduov wuov duqv haiz fienx daaih gorngv nduov wuov maiv sienx nyei mienh nyei hungh jaa fai mingh hoic jiu-baang, mingh caeqv ninh mbuo nyei jiu-baang, zoux waaic ninh mbuo nyei jiu-baang. Naaiv deix hungh fai naaiv deix baeng se bun Saadaan gunv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo nyei eix leiz, ninh mbuo zoux nyei jauv se hnangv Saulo ndaangc Saulo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc. Ndaangc Saulo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv ninh oix mietc jiu-baang. Ninh nyei hnyouv maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc taux jiu-baang nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh longc ninh nyei ziangh maengc. Yiem naaiv jiez gorn buatc naaiv dauh Saulo se Tin-Hungh ginv daaih. Mv baac ndaangc ninh hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc, ninh nyei hnyouv se leih go Tin-Hungh. Ninh se nduov wuov maaih hnyouv maiv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix, dongh mbuo maiv kangv maiv sienx kaux Ziouv Yesu, maiv gunv mbuo benx haaix fingx mienh, benx mbuo Iu-Mienh fai, maiv gunv mbuo maaih mengh dauh ndongc haaix hlo zoux domh jien, se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, se gorngv mbuo maiv laengz nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei hnyouv yaac oix mietc jiu-baang. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx bun mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv baamh gen lungh ndiev mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx, cingx daaih qiemx zuqc nyiemc ganh zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo buatc taux Saulo nyei maengc ndaangc ninh hiuv duqv fai sienx Yesu, ninh da'yietv ninh a'hneiv haic daix mienh. Da'nyeic ninh oix mietc jiu-baang. Naaiv deix i ziex nyungc hnyouv naaiv se yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Ninh zuotc nyei nyungc zeiv, ninh se zuotc Aa^ndam Ewaa zoux nyei zuiz, yaac zuotc Kaa^in nyei ziangh maengc, oix hoic Aa^mbel ninh nyei youz, dongh hnamv Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Kaa^in maiv a'hneiv ninh nyei youz weic zuqc ninh nyei youz ei jienv Ging-Sou nyei waac. Saulo maiv a'hneiv dongh sienx Yesu nyei mienh, dongh benx sienx Ziouv nyei jiu-baang. Ninh nyei hnyouv ninh oix mietc dongh naaiv deix jiu-baang, weic zuqc ninh nyei hnyouv ninh bun Saadaan gunv. Ninh nyei hnyouv ninh hnangv Kaa^in nor, maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc ninh nyei hnyouv se hnangv naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo nyei hnyouv bun Saadaan gunv, mbuo nyei hnyouv hnangv Kaa^in nor maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv yaac haih mietc jiu-baang. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei waac, mbuo gorngv cuotv, mbuo zoux nyei eix leiz yaac haih hoic zuqc ganh dauh nyei ziangh maengc, haih hoic ganh dauh nyei nduov wuov sienx fim, bun ninh mbuo maiv haih hlo faaux, maiv haih nduov wuov nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yaac mietc jiu-baang, naaiv yaac hoic zuqc Ziouv nyei jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zaah mangc gaax ni mbuo nyei maengc ih hnoi, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei jauv haih hoic zuqc Ziouv nyei jiu-baang fai? Se gorngv mbuo maiv bun Tin-Hungh longc, maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei eix leiz mbuo yaac zoux cuotv daaih oix mietc jiu-baang fih hnangv nyei, oix hoic zuqc jiu-baang, bun cing gorngv laanh zuqc ganh dauh dongh ninh mbuo oix nitv fatv Tin-Hungh, oix sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei waac, mbuo zoux nyei sic zoux bun ninh mbuo tuix bouc, hoic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim, daanv zuqc ninh mbuo nyei jauv, bun ninh mbuo maiv haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv se hoic jiu-baang nyei eix leiz. Weic naaiv Saulo ndaangc sienx Yesu, ninh a'hneiv daix mienh, ninh oix mietc jiu-baang. Naaiv se yietc zungv benx zuiz dongh Saadaan gunv longc nyei ziangh hoc. Weic naaiv maiv daan naaic hnangv, da'faam mbuo mangc yiem Gong-Zoh sou da'juov zaang da'yietv mingh taux da'nyeic, da'faam nyungc dongh mbuo buatc yiem Saulo nyei maengc ndaangc ninh sienx Yesu wuov, ninh longc hatc maaz fai longc leiz weic hoic jiu-baang. Yiem da'juov zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc gorngv, Saulo haaix zanc yaac siev jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh. Ninh ziouc mingh taux domh sai mienh wuov, tov sou dorh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh, lorz gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, maiv gunv jangx m'sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv fungx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Saulo nyei maengc ndaangc sienx Yesu naaic, ninh maiv daan a'hneiv daix mienh, ninh maiv daan oix mietc jiu-baang, mv baac ninh longc hatc maaz, ninh lorz leiz hoic jiu-baang. Ninh mingh ndo wuov tov sou yiem ndo wuov sai mienh nyei zuangx wuic dorngh zoux hlo nyei mienh, bun sou ninh maaih leiz, maaih nongc leiz weic hoic jiu-baang, nongc leiz weic daix mienh sienx Ziouv nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se buatc benx ndo wuov Saadaan longc yaac gunv jienv Saulo nyei maengc. Weic naaiv bun ninh longc leiz weic hoic jiu-baang. Yiem Gong-Zoh Sou 22 zaang yaac duqv gorngv taux ninh hnangv haaix nor zoux zorng-zengx. Ninh gorngv yiem 22 zaang da'feix mingh taux da'hmz gorngv, Yie zoux doqc gan naaiv diuh jauv nyei mienh, hoic ninh mbuo taux daic. Maiv gunv jangx m'sieqv, yie zorqv daaih ndoh jienv wuonx loh. Domh sai mienh caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh gox haih zoux zorng-zengx weic zuqc yie mingh ninh mbuo wuov zorqv sou dorh mingh bun Ndaa^matv^gatc Zingh nyei gorx-youz. Yie ziouc mingh Ndaa^matv^gatc oix zorqv gan naaiv diuh jauv nyei mienh ndoh jienv limc, dorh ninh mbuo nzuonx daaih Ye^lu^saa^lem dingc zuiz. Naaiv se Saulo ganh dongh ninh zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx. Nqa'haav ninh sienx Yesu liuz, ninh zoux zorng-zengx fai zingh ginx bun mienh hiuv gorngv ninh nyei maengc ndaangc sienx Yesu se hnangv haaix nor. Weic naaiv mbuo nzuonx mangc ga'naaiv, yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo zipv daaih buatc ndaangc Saulo sienx nyei ziangh hoc, ninh nyei hnyouv za'gengh maaih longc hatc maaz, oix lorz hatc maaz weic hoic jiu-baang, oix daix mienh dongh sienx Yesu nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex ndo wuov nyungc leiz yiem naaiv baamh gen dongh hungh jaa, maiv gunv yiem haaix norm guoqv cuotv daaih nyei leiz, cuotv daaih za'gengh hoic jiu-baang yaac ndo wuov zoux doqc jiu-baang. Zien nyei fai? Zien haic nyei oc. Jangx taux yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung naaiv caamx hungh jaa jiez gorn oix cuotv leiz hnangv naaiv, bun m'jangc caux m'jangc haih dorng jaa duqv, fai m'sieqv caux m'sieqv haih juangc jienv benx cai-doix duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hungh jaa cuotv naaiv nyungc leiz daaih, weic naaiv bun cing haih hoic zuqc jiu-baang. Weic haaix diuc? Naaiv nyungc leiz haih hoic zuqc sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv nyungc leiz zoux bun Tin-Hungh nyei ndo wuov zien leiz ndortv, weic zuqc bun mienh haih zoux zuiz camv jienv faaux. Naaiv se zuiz dongh hniev haic nyei zuiz, dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv, dongh m'jangc caux m'jangc dorng jaa, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa. Mbuo buatc dongh So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, weic zuqc ninh zoux naaiv nyungc zuiz maiv cing-nzengc nyei zuiz, Tin-Hungh dingc zuiz buov naaiv deix i norm zingh nyei zuiz, longc douz yiem guaax tin-dorngh njiec daaih buov nzaaux nzengc naaiv deix i norm zingh, weic zuqc ninh mbuo maaih m'jangc caux m'jangc dorng jaa nyei jauv, m'sieqv caux m'sieqv juangc jienv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv Janx-Taiv cuotv leiz hnangv naaiv, fai haaix norm guoqv bun leiz maaih naaiv, haih maaih leiz hnangv naaiv longc duqv. Weic naaiv se gorngv naaiv nyungc leiz cuotv daaih hoic zuqc jiu-baang, hoic zuqc sienx Ziouv nyei mienh camv haic. Weic naaiv mbuo buatc Saadaan longc hungh jaa, longc leiz, longc hatc maaz weic oix hoic Ziouv nyei jiu-baang. Yiem Saulo nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Saulo lorz leiz, longc leiz, longc hatc maaz weic hoic sienx Ziouv nyei mienh. Maaih jienv leiz oix mingh hoic dongh sienx Ziouv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi se gorngv mbuo mangc fienx yiem naaiv baamh gen, maaih ziex norm ndo wuov deic-bung dongh maaih leiz hoic zuqc jiu-baang camv haic. Za'gengh zien haic nyei hnangv Ging-Sou gorngv, naaiv se setv mueiz nyei hnoi. Saadaan oix longc hungh jaa, oix longc ziex nyungc leiz weic hoic zuqc sienx Ziouv nyei mienh, hoic zuqc jiu-baang nyei mienh. Cingx daaih mbuo buatc yiem ziex norm deic-bung maaih ziex norm guoqv, dongh hungh jaa maaih leiz gunv jienv maiv a'hneiv bun maaih mienh sienx Tin-Hungh, maiv a'hneiv bun mienh ceng Tin-Hungh fai gomv leiz-baaix biauv, maiv a'hneiv bun mienh gapv zunv zoux leiz-baaix. Naaiv se hungh jaa nyei leiz weic hoic zuqc jiu-baang. Hnangv Saulo nyei ziangh hoc ninh longc naaiv nyungc leiz weic hoic sienx Ziouv nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo haaix dauh dongh maiv sienx kaux Ziouv Yesu, fai haaix dauh dongh bun Saadaan longc ninh nyei maengc, gunv ninh nyei maengc, wuov laanh mienh haih zoux hoic Ziouv nyei jiu-baang. Se gorngv ninh maaih hatc maaz, ninh oix longc hatc maaz hoic. Se gorngv ninh maaih leiz, ninh longc ninh nyei leiz, longc ninh nyei hatc maaz weic hoic jiu-baang, hoic sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv Ziouv nyei jiu-baang. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv mbuo buatc naaiv Saulo maaih ziex nyungc nyei hnyouv oix hoic jiu-baang hnangv haaix, mv baac Tin-Hungh ganh oix ziux goux yaac beu jienv Ziouv nyei jiu-baang. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, Yie liepc nyei jiu-baang yiem naaiv la'bieiv gu'nguaaic, daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Maiv maaih haaix dauh baamh mienh, maiv maaih haaix norm qaqv, maiv maaih haaix norm deic-bung, maaih haaix norm guoqv haih hingh Ziouv Yesu nyei jiu-baang, dongh Ziouv Yesu liepc daaih nyei jiu-baang. Aamen nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm deic-bung, baamh gen nyei leiz, baamh gen nyei jauv, maiv maaih haaix nyungc leiz haih hingh jiex Ziouv nyei jiu-baang. Weic zuqc Ziouv nyei jiu-baang se benx Yesu ganh liepc daaih nyei jiu-baang. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiex. Jiu-baang oix souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei Singx Lingh caux jiu-baang yiem. Yesu nyei hatc maaz caux jiu-baang yiem. Weic naaiv yietc liuz souv wuonv maiv maaih haaix nyungc haih hingh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc jauv, nduov wuov mienh oix hoic fai zuqc mienh oix mietc jiu-baang, fai maaih leiz maaih cuotv haaix nyungc leiz weic oix gunv oix hoic jiu-baang, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv. Ei Yesu laengz nyei waac, maiv maaih haaix nyungc leiz, maiv maaih haaix nyungc hatc maaz haih hoic Yesu nyei jiu-baang. Weic naaiv tov Ziouv Yesu ceix fuqv mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang hlo fai faix maiv longc jienv, mv baac longc jienv bun norm-norm jiu-baang kaux bangc Ziouv Yesu nyei waac, kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yietc liuz yiem, ziux goux beu jienv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, bun mouz laanh mienh maaih sienx fim, ndau wuov sienx kaux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, nanv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang nqoi hiaangx haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv gunv zuqc ging-borqc fai maaih haaix nyungc leiz hoic. Ih jaax hnoi nyei leiz oix cuotv camv jienv daaih oix hoic jiu-baang, mv baac bun mbuo nyei sienx fim souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc, maiv gunv zuqc ging-borqc zuqc hoic, mv baac Ziouv nyei kuv fienx aengx nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, bun Ziouv nyei kuv fienx yiem mbuo nyei ziangh maengc nqoi hiaangx aengx jangv jienv mingh. Maiv gunv mbuo yiem mingh taux haaix norm dorngx, zuqc ging-borqc yiem haaix, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei sienx fim yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh mouz laanh mienh nyei sienx fim nyei zuangx jiu-baang orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv, mv baac mbuo aengx haih jiu tong daaih gapv zunv caux mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei orqc. Mbuo nzieqc nzingc hnyouv longc duqv dien ziangh hoc mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Meih hnamv haic jiu-baang. Meih siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc jiu-baang nzuonx daaih. Buatc taux Saulo nyei maengc ndaangc ninh sienx Yesu, bun nyungc zeiv bun yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo baamh mienh, se gorngv yie mbuo maiv sienx Yesu nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac za'gengh hnangv Saulo nyei maengc nor, a'hneiv haih daix mienh, zoux pa'li pa'laaix, nduov wuov maaih hnyouv ciouv haic, oix mietc jiu-baang, oix hoic jiu-baang, caux Tin-Hungh zoux win-wangv, caux Tin-Hungh doix-dekc, oix mietc sienx Ziouv nyei jauv, maiv a'hneiv sienx zien leiz. Naaiv deix yietc zungv hnyouv se benx win-wangv caux Tin-Hungh. O Ziouv aac, yaac lorz hatc maaz, lorz leiz, lorz ziex nyungc za'eix weic oix laanh Ziouv nyei jiu-baang, hoic Ziouv nyei jiu-baang. Mv baac laengz zingh meih Ziouv Yesu hnamv haic yie mbuo baamh mienh njiec naaiv baamh gen siev maengc weic zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo maaih lamh hnamv, bun yie mbuo maaih lamh kaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv yaac ziux goux mbuo nyei Iu-Mienh nyei jiu-baang, Yesu nyei jiu-baang yiem norm-norm laangz, yiem norm-norm mungv, yiem norm deic-bung, bun Ziouv nyei mengh zunh jangv yaac gormx jienv mingh, bun mouz laanh mienh bieqc hnyouv taux Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux bangc yiem Tin-Hungh nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.